Allemaal redelijk miteinander. Das ist jetzt ein kleines Experiment. Wir singen nämlich jetzt miteinander dreistimmig. Also, der Text, ich glaub, das Lied kennen auch die allermeisten, die 100.000 Hörer blicken nur besser. Ja, ich war bereit, natürlich. So, also, ich singe jetzt immer mal die erste Strophe, die erste Stimme. Wer sagt, er kann ein wenig höher singen, der singt dann das mit. Hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib, Kugel sollt ich nemma, Kegel sollt ich schreib. Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do bleib mer's net, Kegel, Kugel schreib mer's net. Also alle, die ein bissel höher singen, auch die Männer, die eine Tenorstimme haben, oder die Frauen. Probieren wir mal. Einstimmig, erste Stimme, wie wir es gerade gesungen haben. Hoam, hoam, hoam geh mer's net, do sollt ich bleib. Kugel sollt ich nemma, Kegel sollt ich schreib. Hoam, hoam, hoam geh mer's net, do bleib mer's net. Kegel, Kugel schreib mer's net. So, zweite Stimme einfach, für die Musik ans Herz drunter. Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib. Kugel sollt ich nemma, Kegel sollt ich schreib. Hoam, hoam, hoam geh mer's net, do bleib mer's net. Kegel, Kugel schreib mer's net. Hat sich schon jeder entschieden, ob er lieber höher singt oder mitgeht? Gut, und dann haben wir für die, alle, die jetzt noch gewartet haben, dass auch noch etwas kommt. Ja, wir haben uns entschieden für die Oberpfälzer Variante, den sogenannten Schusterbass. Der geht also so grad dahin, wechselt bloß auf den Grund. Probieren wir's. Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib. Kegel sollt ich nemma, Kugel sollt ich schreib. Hoam, hoam, hoam geh mer's net, do bleib mer's net. Kegel, Kugel schreib mer's net. So, jetzt hat jeder eine Variante. Vielleicht singen wir's dreistimmig. Haben wir soweit? Ja. Also. Wird wahrscheinlich neunstimmig werden. Ja, genau. Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib. Kugel sollt ich nemma, Kegel sollt ich schreib. Mann, die Beste. Hoam, hoam, hoam geh mer's net, do bleib mer's net. Kegel, Kugel schreib mer's net. Die singen wir nochmal, dann machen wir eine zweite Strophe. Also nochmal. Und gib uns den Ton, Klaus. Ja, an dem was geht. Der Klaus hat uns keinen gescheiten Ton gegeben. Ja, jetzt hör mal. Jetzt wissen wir's. Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib. Kugel sollt ich nemma, Kegel sollt ich schreib. Hoam, hoam, hoam geh mer's net, do bleib mer's net. Kegel, Kugel schreib mer's net. Und die zweite Strophe heißt: Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib. Meiner Mutter sollt ich Erdäpfel reib. Hoam geh ich's net, do bleib ich's net, meiner Mutter reib ich's net. Bringen wir auch zusammen, oder? Hoam, hoam, hoam sollt ich geh, do sollt ich bleib. Meiner Mutter sollt ich Erdäpfel reib. Hoam, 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 hoam geh mer's net, do bleib mer's net. Meiner Mutter reib mer's net. Vielen Dank, bravo. So, das Das war jetzt sein Testsingen für den zu erweiterten Kirchenchor. Das war, hat ganz genau geschaut, wer da dabei sein kann.